dayah sekalian nyang dipeumuliakan Allah. Hai hon. Jak jok u dayah. Neukalon uroe nyoe hana adé agama nyoe. Droeneuh hana adé neupandang agama. Nyang ganteng-ganteng polisi, akema. Neu polisi nyebut neujak sigoe Meulaboh, kiban ganteng-ganteng polisi. Ubé-ubé raya boh idong. Boh idong. Ubé-ubé raya watèe idong gagah keudeh polisi neukalon. Nan teumé bak geuchik polisi Bone. Watèe idong bak jalan. Icok prik ma prik sabon. Hana tateumé. Sebab nyang gagah-gagah ka jok polisi. Dan hantom tateumé polisi-polisi nyang syong. Baik tu dia polisi. Amak, amak. Ami, ai, oh, ai, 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 ai. Idéh tanyoe keudéh kalon. Keunoe lé, keunoe lé, keunoe lé. Hana. Aneuk nyang gagah-gagah lakèe meu'ah, polisi. Aneuk nyang gèt-gèt badan, aneuk nyang itam-itam badan, teuntara. Jadi kalon teuntara, bai jak. Teuntara jih kalon, aneuk-aneuk nyang jeuet teuntara. Watèe idong upacara. Siap. Bereh jadi. Na tom teumé teuntara Bone. Lapor. Upacara Senin pagi. Siap dilaksanakan. Hana. Nyang meunyoe na lagèe meupham itu komandan. Dan hantom tateumé teuntara syong. Watèe konflik-konflik jameun keuramé teuntara di Muhammadiyah, ka hantom tateumé teuntara. Oh, oh, mu. Ikheun deungon nyan. Oh, oh. Karena seb tari-tari teuntara. Oke, mah. Meunyoe aneuk inong tari-tari, rawatlah. Jadi kalon bak rumoh sakét, bak ijak mantong puléh. Pak Geuchik sakét. Peue sakét Pak Geuchik? Pak Geuchik langsung. Ka puléh Pak Geuchik. Na tom neuteumé perawat Bone. Oh, Pak Geuchik sakét. Keusuntik jeuet. Teumé Pak Geuchik ngon peue suntik ngon igoe keu. Jadi kalon. Lakèe meu'ah neujak bak dayah sigoe-goe. Jadi bak dayah. Bak idong kon aneuk miet ka absen. Meunoe idong bak dayah. Lakèe meu'ah. Ilôn kayém dakwah-dakwah bak dayah. Sayang takalon. I gurèe geuseumeubeuet jih iduek. Laén nyang gohlom nyang boneng. Gohlom nyang syoi teumanyong bak gurèe. Oh, oh. Emak, ho, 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 ho. Geukheun deungon prak, tiga dayang tiga teuk. Ho, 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 ho. Nyang gawat teungku model-model nyan lakèe meu'ah. Model-model nyan jeuet keu teungku. Ka iwoe bak dayah, ka jeuet keu teungku. Teungku boneng, teutap boneng. Gurèe. Hai. Ka beureh, gurèe. Prak lom. Prak, prak. Malée. Nyoe ka beureh. Bèk sibuk lé, sibuk ron, sibuk lôn-lôn tu. Aduh, nyoe, nyoe hana lé. Mudah na peureulèe lé. Nyoe ka beureh. Na tadi nyoe tu. Duh. Jeuet keu teungku, teungku boneng. Lakèe meu'ah gurèe. Itu meubeuet di aneuk miet bebe nyoe, aneuk miet tanyoe jinoe cukup parah-parah. Tanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matan Takrib. Ikheun di aneuk miet bak ujong, "Teungku, silau, silau." Padang Bungéh teungku silau ma, ka dawa lom. Padang Jawa, woilah je. Teungku syok, seumeubeuet aneuk miet. A, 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 e, a, e, o. Ijaweueb aneuk miet, e, a, a, e, o. Mek wok wok, mek wok wok. Ka dawa lom aneuk miet. Jadi kalon. Ci neubayang teungku lakèe meu'ah, lagèe teungku beuet Al-Quran tanyoe. Lagèe nyan tari teungku. Kan mangat tadeungoe su geutari, wajah-wajah geutari. Aci neukalon teungku, teungku lagèe lôn. Ci neukalon keunoe. Ngon nyan mantong taiwoe bangkai, ku lakèe meu'ah. Aléh soe jok bak limoe keu aneuk miet. Hai jok bak limoe karu ju. Neukalon gurèe, nyang tari-tari jeuet keu teungku. Aneuk inong nyang cantik-cantik jak u dayah. Nyang moneng-moneng gampông tinggai mantong, hana payah jak sahoe pih. Aneuk-aneuk agam nyang gagah-gagah jak u dayah, pakon nak seumangat agama. Nak göt agama tanyoe. Nyoe nyang pijuet, nyang sakét, nyang kira-kira han item puléh lé teungku, nyang beu-beu peugah bak belah. Nyan tiak jok u dayah, trok keudeh. Teungku-teungku keunong dibiseng gara-gara jih. Mak ngon ayah, neujak jok u dayah aneuk meunyoe peureulèe beumalém aneuk. Beuneupatéh, meunyoe kon dayah, bukan solusi. Han mungken item seumayang meunyoe hana ijak u dayah. Meunyoe na pih seumayang Teungku, seumayang-seumayang tanpa ada ileumèe. Uroe nyoe abang-abang ulôn tuan nyang di luwa, nyang hana-hana buet di gampông, nyang kira-kira mantong muda, nyang kira-kira han ék lé neujak di gampông, neujak beuet. Neumita dayah-dayah, neujak duek bak dayah. Bèk trép hana payah trép, 3 thôn, 4 thôn jak duek u dayah. Paleng kureueng ka idong seumayang, insya Allah bahagia dunia akhirat. Tapi Pak Geuchik, nyoe lôn peuingat, nyoe meunyoe ka jak beuet aneuk geutanyoe, watèe iwoe keunoe u gampông tapakè, nyan nyang kayém salah. Nyoe kadang-kadang aneuk-aneuk nyang jak beuet u luwa watèe iwoe u gampông keu meuduek-duek bak keudè, pakon hana tapakè. Patôh tapakè Teungku, watèe-watèe buleuen Ramadhan. I Junaidi nyoe mak, phon-phon iceuramah i gampông droe mak. Glah lhèe bak dayah, iwoe u dayah keu Teungku Imum. Peugah haba eunteuk boh watèe kultum 7 minèt lheueh tarawèh beuh. Gèt. Hinan phon lôn ceuramah. Tapakè lah i gampông droe. Bila peureulèe tahôi aneuk miet, watèe singoh ka iwoe aneuk dayah, ka iwoe padum-padum droe aneuk dayah nyang jak-jak u luwa, tahôi aneuk miet lewat miet meulasah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik kamoe nyang na jak beuet-beuet u luwa, nyang na jak-jak beuet bak dayah, meusapat keunoe bak meuseujid. Na peureulèe taneuk peugah haba beu. Nak seumangat aneuk jak u dayah, lakèe meu'ah. Sak ka iduek inan Teungku. Ikah eunteuk bang beuh, nyang kah kamat jadwal beuh, ikah eunteuk bèk tuwoe eunteuk dong imum sigoe beuh, ikah ceuramah pidato beu beuh, ikah meuseulaweuet beuh. Beuna tayue aneuk miet untuk tes mental Teungku aneuk miet geutanyoe. Kadang-kadang na geupeugah di Pak Geuchik, na ureueng-ureueng tuha kheun likot aneuk pup, ya aneuk miet kadang. Nyang peugah haba sabe keudroe-droe. Cit kalon Teungku nyang bang aneuk muda, aneuk nyang glah sa SMA jak bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat tadeungoe. Jinoe cit kalon tu bak meulasah. Ka peureté-peureté sakratul maut. Peureté-peureté karab meuninggai, peureté-peureté lecen, peureté-peureté awak udép jameun Soekarno tu. Awak nyan bang, hana peuleueh-peuleueh miet meulasah. Na nyang puwoe rumoh eunteuk puwoe-puwoe bak son. Nyan bang ijak tarawèh. Allahu Akbar, Allah. Ureueng-ureueng jak beuh tarawèh. Nyang meuseulaweuet pih ureueng tuha. As-salatu tarawih. Nyang jaweueb peureté-peureté droe, peureté ngon-ngon droe, Kak Ni, Kak Anah, peureté-peureté saboh leting jak ikulang gobnyan. La ilaha. Hai, dan ke gampông. Maka Pak Geuchik, nyoe Pak Geuchik, amat muda. Hei, aneuk-aneuk miet. Dan bèk aplikasi Pak Geuchik. Nyan meunyoe aneuk tuha peuet, yue. Meunyoe aneuk tuha lapan, yue. Meunyoe aneuk ureueng kaya i gampông, yue. Meunyoe aneuk-aneuk nyang aneuk mak-mak janda hana yue. Namun aneuk ureueng gasien hana yue. Yue rumoh nyang peugah bak mak. Tak sedih mak ni. Awak nyoe ka lheueh geuyue sidroe teupok. Na nyang geuyue bang. Na nyang geuyue dan imum, nyang na geuyue baca seulaweuet, ilôn hana geuyue. Pak Geuchik ho mandum hana kheun teupok, mandum hana geuyue. Ikheun lé mak, mungken malam singoh neuk geuyue. Malam singoh ka uroe raya. Mungken ya ibu lom. Mak, teupeugah di ureueng nyoe kon lôn hana geuyue gara-gara droe. Pakon gara-gara lôn? Karena droe janda. Hai mak eh, ka janda cit mak. Ah, mak eh janda mak, tapi dari mak eh, mak eh. Trok keunan geupike Pak Geuchik. Maka mak ngon ayah sekalian, nyoe tugaih Pak Geuchik eunteuk aneuk miet nyang ka ijak bak beuet, watèe woe keunoe pakèk bak meulasah, pakèk bak meusipakon, supaya aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe keu na lomba azan baroesa, nyang lomba azan nyan tayue azan nyang gèt-gèt. Keu na lomba beuet, nyang beuet-beuet tapakèk keu tadarus. Peue tajok keu ureueng nyan, hana payah jok sapeue. Meunyoe aneuk dayah, watèe eunteuk ibalek u dayah, jok péng jajan beu. Watèe buleuen puasa na zakeuet, jok zakeuet, jok ateueh nan fisabilillah. Nyan nak seumangat aneuk miet jak beuet. Sabab meunoe lôn kalon uroe nyoe. Nyoe lakèe meu'ah di na peujabat-peujabat. Geutanyoe hana adé buya Aceh nyoe. Neukalon meunyoe aneuk jak pulang, dumpu beasiswa na, macam model péng na. Neukalon meunyoe aneuk jak beuet, na beasiswa. Dumpu hana meubi aneuk jak beuet. Peugah di agama hana kang lé, agama hai tuntut lé, tuntutan péng man. Ayo, ayo. Aduh, bau. Nyan ikula Teungku Pak Sekdes, lôn bak ikula, Pak, macam péng model. Meunyoe aneuk sikula neukalon neupeutah ubé-ubé göt, dipatu kok keu göt ngon dayah. Kitab ka ruhi meunong. Kitab bai duek meutat-tat. Boleh na keunong peue kitab nyan. Hai kitab. Jai tanyoe pih meunan. Neukalon adik-adik. Dek, ikah jak sikula na geubi péng jajan? Padum? 5000. Oke. Kajak beuet na geubi péng jajan? Padum? Ha, neukalon inan mantong ka hana di. Jak sikula péng jajan 5000, jak beuet 2000. Eh, adik. Meunyoe jak sikula hana payah meulakée, kheun lom. Dek, itu jangan lupa ya, uang jajannya di atas TV. Nyang meunyoe jak beuet, tiga meulo, jangan ngemai. Peue jajan-jajan kah nunggu? Sok meukat bak balée. Hana mi, na meukat, na meukat iPhone, mi, na jajan-jajan na belum. Imi kah nyan hana mampu, pi meukat, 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 habéh péng gob mantong. Nyan bak doa teungoh malam nunggu, "Ya Allah, aneuk lôn beusoleh, beumalem, beujeuet keu lagée teungku dakwah, jeuet meupéng that." Mak ngon ayah, maka tayaju aneuk bak beuet. Nyang keulhèe, meunyoe peureulèe aneuk soleh, doa mak ngon ayah mustajabah. Ilôn Pak Geuchik, nyoe beu lôn peugah. Ilôn ka lôn peulah lôn jak umroh sigoe mak. Watèe sigohlom lôn jak, ikheun di aneuk lôn bak dayah. Ilôn aneuk ka jak kuliah, ka tuha. Ikheun di aneuk lôn. Watèe bak dayah tu. Ayah, noh dayah ni bak dayah, oh. Pakon ka jak lé? Ayah, hana jak lé. Oh, jak bak dayah. Pakon, tiga peugah, pakon jak lé. Hana, ayah, hai pajoh aneuk dalam ni, bulat pikiran. Ha, udeb jak lé, bak dayah. Pokok jih lôn kuteubiet, ayah. Meunoe jeuet, nyoe mak ngon bunda, ayah bunda meunoe jak umrah, ayah. Enteuk habéh ayah bunda woe umrah, dia tapike kula kah jeuet, beuet kah jeuet. Jeuet, pokok jih lôn kuminah. Woe tu rumoh, lôn kheun bak rumoh lôn bak bunda, sayang. Urusan droe ni deh. Nyang meuri that hana mesra i rumoh. Geutanyoe kon meunan, kuda meuhôi, meunyoe tingkat-tingkat lôn sayang ka jeuet. Hai dia dah hôi peurumoh tergantung péng. Meunyoe Pak Geuchik, ya pastilah ngon bunda i rumoh, papa bunda, papa mama, sabab le péng. Nyoe Teungku Imum hana péng, abi umi mantong. Hai tanyoe tagak daeu gereja haji, tajak u blang deh sampai papa mama. Ban tajak u blang deh keu mama, mama, papa pigi blang dulu ya. Ya pa, bayeuen. Cangkôi na tuwoe, pa. Tidak meunan. Meunyoe lagèe lôn, ayah bunda i rumoh. Sigaga lôn hôi sayang. Maka ilôn meunyoe bak HP hana lôn tuléh nan peurumoh, peureulèe lôn tuléh cinta. Hai tanyoe na péng rab bacut di malam 30 juta kan. Jadi meunan lah dah kan. Hana péng dah berlaku nyan laju. Meunyoe caleg-caleg meunan. Caleg-caleg baroesa lôn kalian le péng, bak caleg le péng, bagi-bagi péng. Jadi awak-awak nyan ihôi peurumoh meunan, "Papa, mama, ma, papa berangkat untuk kampanye dulu ya." Ikheun di peurumoh, "Ya, pap." Keuneuk lakoe, "Ya, ma, ya, pap, geumpa pap ma nyan ju." Oh, iya, deh, ibu. Oke, ma. Hai, lôn kheun bak bunda, sayang. Nyoe tanyoe tajak umrah na misi bacut putra. Selain taibadah, nyoe aneuk tanyoe lakèe minah bak dayah. Makiban ayah, trok keudeh tameudoa. Oke, ayah. Watèe trok phon treun di Madinah, di Jeddah, watèe treun kapai, lôn sujud syukur pulôn kheun, "Ya Allah, terima geunaséh, ya Allah, ka neupeutrok lôn bak tanoh Nabi, ya Allah. Ya Allah, lôn meulakèe, ya Allah, aneuk lôn beubeutah bak dayah, bèk lakèe teubiet bak dayah." Nyan meudoa, nyang suci. Di peurumoh lôn sampai meunan jih kheun, "Ya Allah, lôn lagèe lakoe lôn lakèe, ya Allah." Di sampai lôn. Watèe tawaf, neupeu lakèe Meuturi lakèe. Tawaf meugeuraya, "Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, beubèk ipinah bak dayah. Nyoe kulakèe bak Droeneuh, ya Allah." Di peurumoh lôn sampai, "Keu lôn pih meunan, ya Allah." Pokok jih saban keu lôn leubeh-leubeh. Rab pakai bego. Jadi, apa lagi peugah meunoe? Watèe trok, watèe kamoe woe, kamoe jak rot Medan, woe rot Medan. Watèe trok u Medan, itelepon di aneuk lôn, "Ayah, ayah neubalek aju dayah keunoe, ayah." "Pakon, Neuk?" "Ayah jak bayeue aju." Ayah peugah, "Na mangat jih keu teungku, lagèe nyoe aneuk miet. Nyoe bak padum beuet tak lom." Nyoe 200 abi, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai beuet, meunan beudé keu teungku. Nyang cocok, asai batat. Batat ni, hemat. Nyan nyang gawat lom nyoe, nyoe peugah awak nyan. Nyang gawat lom, di ayah ngon mak jinoe. Beuôk geupoh teungku aneuk, kajak laju. Nyang model Nyoe jameun geurintak Teungku macam-macam. Awé keunoe Junaidi nyoe. Pelampung-pelampung keunoe awé. Klik trok u rumoh. Geutanyong dayah, pakon klik jak? Buah nyoe, nyoe. Pakon geupoh? Deungoe, deungoe, deungoe. Pakon deungoe? Main bola bunoe. Sigolan patah geupoh. Buka bajèe. Nyan na beungèh. Geucok tiga teuk takat gerudung. Dua ga keunong poh. Nyan aneuk jinoe bèk tapoh tu ka trok mak, sikit, sikit makan. Namanya ke timbak ama-ama. Tak kemah. Ya, hai mak. Ditelepon ayah. Ijak u dayah aja. Pakon, nak? Lôn hana jadeh kuminah ayah. Pakon jadeh kuminah? Hana peue bah inoe mantong, teuk glah nam baru kuminah. Oh, meunan, ah? Ha, lôn kheun bak bunda, bunda ka geuteurimong langsung. Pakon? Doa ureueng syik keu aneuk. Pakai aneuk peuleuheun keu aneuk. Na aneuk-aneuk batak neukheun, "Ya Allah," neukheun, "Ya Allah, aneuk soleh mak, batak that lagèe." Teutap neukheun aneuk soleh mak. Ladôm na aneuk keu aneuk kheun bui, keu mak. Hai dah pike aneuk lagèe kah, lagèe Peue geukheun keu aneuk? Peue geukheun keu aneuk? Iduek aneuk, ya Allah. Doa mak mustajabah. Mak, bahkan lakèe meu'ah, doa ureueng syik inong keu aneuk lagèe doa Nabi mak keu aneuk. Lakèe meu'ah, lagèe doa Nabi keu umat. Ilôn teuingat ceurita ngon lôn. Na saboh abang-abang nyoe jeuet peungalaman. Ngon lôn teungku awak GAM. Nyang muprang-muprang jameun. Tiba-tiba damé. Watèe damé ka na hana buet teungku lakèe meu'ah. Ijih buet droe, putra ipeubuet teungku. Ipeugah bak lôn ceurita, meurumpok bak dakwah daerah Aceh Timu. Putra buet watèe ka damé. Ah, meurumpok gaboh. Macam kejadian malam ini. Lebih-lebih lôn hidup sampai meulasa. Mak, aci neukalon. Di aneuk nyoe, mak, habéh damé abang nyoe, mak, hana buet, putra jih buet, meukat-meukat sabé, kemah. Nyang geuceurita keudroe. Meukat sabé, meukat sabé, meukat sabé, meukat sabé. Asai ka buleuen geujok lé mak péng keu mak, geujok lé breueh, geujok lé bajèe, geujok, geubloe méuh seumayang geujok. Bak saboh hari mak lakèe mak. Watèe geuwoe seumayang mugreb mak, geuwoe dan nyoe. Ban geutamong u rumoh. Ayo, ayo, ayo. Hai, tengah, tengah, tengah. Kok bisa riuh aneuk miet malam nyoe? Nyoe bajèe kunéng ho, ya, merah. Bok tanda. Hai, iwoe rumoh aneuk nyan. Ban geubuka pintoe kama mak teukeujot. Breueh nyang geujok mantong na, bajèe nyang geujok mantong na, lumpu mantong na, bahkan incin méuh mantong peuduek ateueh meja. Pakon hana geupakèk? Mak lôn, mantong geupajoh sapeue mak lôn, pakon breueh-breueh hana geupakèk. Mak teungoh geuseumayang, habéh geuseumayang mak geumeudoa, trép meudoa mak seumayang. Geuduek di likot mak, nyang golom seumayang. Geuduek di likot mak, habéh geumeudoa mak peue tanyong, "Mak, lakèe meu'ah mak. Pakon breueh lôn jok hana tagun mak? Pakon méuh lôn jok hana neusôk? Bajèe dum pat lam kama hana neupakèk?" Geukheun lé mak sikrek sagai, "Neuk, lakèe meu'ah. Kah nyang kajok keu lôn nyan kon bajèe, nyang kajok keu lôn nyan kon méuh, nyang kajok keu lôn nyan kon makanan, tapi nyang kajok keu lôn nyan lah apui, apui, apui neuraka kajok keu lôn. Maka ilôn han kutem pakèk atra nyoe." Di mak tiep mugreb meudoa, ku trép-trép seumayang meudoa. Geutanyong di aneuk, "Mak, lôn kalon droeneuh mak, tiep seupôt neumeudoa, tiep mugreb neumeudoa. Abéh seumayang sabe-sabe neumeudoa. Peue teuma neumeudoa mak? Peue teuma neulakèe bak Allah?" Geukheun sikrek sagai lé mak, "Neuk, Lôn hana kumeulakée keu ayah kah, hana kuteupeue ayah kah ureuëng gata kai. Tapi nyang kumeulakée tiep lheueh seumayang, tok keu kah sagai, bék lé kameukah sabe-sabe. Ka sithon nyoe kumeulakée keu kah, beujeuet keu aneuëk nyang soleh. Geuklik geuru ie mata aneuëk nyan. Uroe nyoe mak ka jeuet keu panitia masjid dipat di Aceh Timu. Pakon? Karena doa mak mustajabah. Doa ureuëng inong luar biasa. Doa mak luar biasa. Maka mak, meunyoe na aneuëk nyang batat, meunyoe na aneuëk nyang gohlom bak jalan Allah, meunyoe na aneuëk nyang gohlom item sujud, meunyoe na aneuëk nyang gohlom item taat kepada Allah, beuneutem meudoa sabe-sabe keu aneuëk. Karena geupeugah lé Nabi, doa mak keu aneuëk meunembus tujoh lapis langét, geuteurimong lé Allah langsong teungku doa mak keu aneuëk. Maka tanyoe keu aneuëk beda keu macam-macam. Mak ngon Allah sekalian nyang mulia di Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, tameudoa mak, aneuëk-aneuëk geutanyoe beujeuet keu aneuëk nyang soleh. Insya Allah, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang meudoa singoh, dari dua ikheun mak, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lakée mak, hana payah ilôn gob lam uruek mak, jak peutamong tanyoe lam uruek. Hana payah jak kalon tuboh tanyoe di ureuëng laén, na aneuëk tanyoe nyang teumanoe. Hana payah jak peugafan di gob, ipeupakék bajée di aneuëk geutanyoe. Maka oleh karena demikian, abah-abah ulôn tuan sekalian, beujeuet keu aneuëk soleh, meudoa ayah ngon mak, dan insya Allah bahagia dunia dan akhirat. Alhamdulillah. Ka beureh, tamulai dakwah. Geutanyoe uroe nyoe ka itamong buleuen Syakban. Uroe nyoe meunyoe hana salah ulôn tuan 20 Syakban. Meunyoe hana salah ulôn tuan itamong buleuen puasa eunteuk tanggai 11. Berarti tanggai 11 na watée uroe nyoe 10, na watée 12 uroe teuk ka itamong buleuen suci Ramadhan. Nyoe buleuen Syakban. Barosa teungku baru talewat 1 Syakban. Geutanyoe mungkin na keugiatan bak tanyoe. Teumasok keu lôn kalon di Aceh inoe malam 1 Syakban adalah tabaca Quran, tabaca Yasin, taseumayang tasbih, na seumayang tasbih, atau macam-macam, na nyang meukhanduri macam-macam lah watée malam 1 Syakban. Maka mak, doa-doa nyang neupanjatkan malam 1 Syakban nyan mandum geuteurimong lé Allah. Baik ya. Maka neupeugah lé Allah lam Al-Quran meunoe, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku, maka aku akan ijabah doamu. Teungku, doa tanyoe geuteurimong lé Allah, geuteurimong. Maka teumasok geuteurimong doa lé Allah, ileumé mak. Geutanyoe beupah watée tameudoa. Kadang-kadang geutanyoe kureueng geuteurimong doa lé Allah, watée hana paih. Contoh, ngieng keunoe. Pajan teungku watée-watée mustajabah doa? Nyan bunoe watée itôh ujeuen phon, mustajabah doa. Lheueh seumayang limong boh watée, mustajabah doa. Lheueh seumayang tahajud di seupeurtiga malam, mustajabah doa. Lheueh seumayang duha, mustajabah doa. Ureuëng agam, antara azan dan iqamah, mustajabah doa. Lheueh geubang, geukamat, nyan antara bang ngon kamat, mustajabah doa. Malam nisfu Syakban, mustajabah doa. Toh lom mustajabah doa teungku, antara khatib geuduek di antara rukun dua al-khutbah. Ngieng keunoe. Nyoe ureuëng agam peureulée. Geukheun lé khatib meunoe. Geutanyoe mari sama-sama tadeungoe peubaca rukun dua al-khutbah supaya sah Jumat geutanyoe. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Habéh geuh. Watée bak habéh geukheun lé khatib. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Geuduek khatib dan sampai geubeudôh untuk geubaca rukun keudua, mustajabah doa. Pajan lom mustajabah doa teungku? Mustajabah doa di geutanyoe di seupeurtiga malam watée lheueh taseumayang tahajud. Teumasok teumpat-teumpat mustajabah doa, bak meuseujid mustajabah doa. Beuneuteupok tamong bak nyang namanya raudhah. Keunan deungoe-deungoe, raudhah. Peue teuma raudhah nyan teungku? Teungku, raudhah nyan peue teuma di Madinah teungku, bak Masjid Nabawi. Raudhah nyang geukheun raudhah taman. Taman syurga. Lam donya taman syurga tipat sagai bak raudhah nyan. Man peue teuma raudhah nyan teungku? Nyoe kama Nabi, nyoe teumpat Nabi geudong imum. Karena kama Nabi dikeue nyan mak. Geudong imum inoe. Antara geuéh Nabi, antara kubu Nabi, geuéh Nabi ngon teumpat Nabi geudong imum, geuboh nan di Allah raudhah, yaitu taman syurga. Nyan hinan beutateumeung meudoa. Meunyoe jinoe ka mangat lôn kalon. Meunyoe jameun meusak-sak tanyoe tamong keunan. Karena awak-awak itam ramé hana teumé tamong kadang-kadang. Tapi meunyoe jinoe ka ijok watée bak bed nyoe ipeugah tu tamong raudhah jeuem sekian, poh sekian, uroe sekian. Nyan ban mangat meunyoe tajak umroh jinoe mak. Nyan mustajabah doa. Padahai mustajabah doa teungku di ateueh bukét Jabal Rahmah. Di Mekah na bukét Jabal Rahmah, teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyan mustajabah doa. Maka le that teumpat mustajabah doa. Maka mak, malam nisfu Syakban geuteurimong doa. Teungku, ilôn baroe Teungku ka kulakée amphon, Teungku beuamphon desya, geuteurimong, geuteurimong. Tapi Teungku desya lôn le, geuteurimong lé Allah. Desya geutanyoe Teungku, abok. Desya geutanyoe seuluas samudra. Le that desya, keucuali syirik, geupeuamphon lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bèk yo. Teungku, ilôn paléh that watèe muda. Gobnyan paléh lôn watèe muda, geupeuamphon lé Allah. Teungku, lôn maksiat that Teungku jameun. Nyan toh gampông nyang hana kumè batèe, lôn bos batèe. Geupeuamphon lé Allah. Bèk yo, Allah Maha Pengampun. Malam nisfu Syakban, geupeuamphon meunan ureueng dan geuteurimong doa ureueng nyan. Tapi na padum-padum droe ureueng nyang hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban. Teumasok hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban, nyang peurtama, uququl walidain, aneuk-aneuk durhaka keu ureueng chik. Ureueng agam, geutanyoe watèe ka lheueh tameukawen, teutap takzim keu mak keu ayah. Hana takzim keu peurumoh. Peurumoh teutap takzim keu lakoe. Ureueng agam, geutanyoe takzim teutap keu mak keu ayah. Meunyoe nyoe nyang dihalangi geutanyoe untuk takzim keu mak keu ayah, hancurkan mereka itu. Ladôm na Teungku ureueng inong, "Idanoe peue nyang jok-jok péng keu mak neuh? Peue gadoh keu mak sabe-sabe hana mampu pih. Na péng 1 juta ka 300 lé keu mak. Nyan meunyoe gohlom neuwoe bak mak gohlom mangat, meunyoe gohlom neujok péng keu mak, nyan neukheun tanyoe agam." Tanyoe agam bèk yo keu peurumoh. Kheun keu peurumoh, hai deh. Peue saga? Ma teh. 9 buleuen 30 uroe kantong teh. 30 thon kupajoh peue sayang gobnyan. Izinkan aku untuk memuliakan dirinya. Ilôn leubeh gèt gadôh kah daripada gadôh mak. Meunyoe gadôh mak, hai mita mak laén. Meunyoe gadôh kah, peuet boh laén nanti jikheun. Iya, nyan meunyoe, tapi jinoe ureueng agam le nyang yo keu peurumoh nyan nyang maté kèe lom. Meunyoe peugah haba-haba keudè ureueng agam, ike, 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 nyang peugah haba keudè. Trok rumoh boh-boh lôn sarong. Nyan meunyoe lagèe nyan model agam, cok boh-boh jok kasèe. Lagèe mah. Geutanyoe ureueng agam keras, beukreueh, beukreueh. Beutong tanyoe agam. Nyan bèk i rumoh he-he. Bak taeu peurumoh. Eh, jilbab pakai. Apa pakai jilbab? Kah buka jilbab dong Nesya. Eh, jadi hanjeuet meunan, hai na leubeh kamoe agam. Nyan nakeuh. Nyan gadoh lu, eh. Beurabée ateueh gob. Nyan hanjeuet ureueng inong. Maka cara pugoe, meunoe, mak, neukalon keunoe. Neukalon cara takzim. Lakoe droeneuh deungon. As-salatu khairum minan naum. Teuboh. Aroh lôn, aroh hai. Nyan meunyoe ka geupeugah bèk neuurôh lôn, minah. Hana desya gobnyan hana seumayang keudroe. Nyan tanggong keudroe. Mane jak u likot pèe-pèe beulangong mantong ting, ting, ting. Likot pèe-pèe beulangong mantong ting, ting, ting. Kalau na jaga buah na ting, ting, ting. Nyang sira na magun tiga-tiga. Cit geubeudôh lom. Nyan cit leudeh. Cara nyang keudua, neupeumusu, neupeumusu su asèe. Asèe, dik. Ha, na bui lam kama, bang. Nyang meunan cara neupeugah. Bèk neupeugah lakoe neubui, maté geupoh nyoe. Han geutem cit beudôh, neupeumusu su bui. Nyan teukeujot lakoe, "Apa lé, dek, kok na bui, dek?" Han keuh na ngon lam kama, bang. Tapi tanyoe agam, tapi tanyoe agam hanjeuet. Meunan. Nyang inong deungon, "As-salatu khairum minan naum." Geupeugah di lakoe, "Dek, dek, dek. Oi. Beudôh, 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 beudôh." Ah, beudôh aju. Mayang lé. Nyang hana kaseumayang kupoh keuneuk. Jeuet meunan tanyoe agam. Pakon? Tanyoe agam keu ureueng inong beukreueh, karena tanyoe qu anfusakum wa ahlikum nara. Tanyoe teumasok nyang jaga ureueng inong. Mak ngon ayah. Kan? Bèk durhaka keu mak ngon ayah, lakèe meu'ah. Deuh mak ayah tanyoe jinoe ka tuha, sakét-sakét sayang dikeue. Ya, adak tanyoe pih meunan singoh. Lakèe meu'ah. Bèk tasakét-sakét até. Adak tawoe-woe rumoh dikheun-kheun sapu. Teungku mak lôn adak tawoe rumoh geupeugah haba-haba soe kudeungoe lé lôn. Teungku tapi adak tapeugah mula-ula, mula-ula, mula tanoh blang nyan tapi masalah. Tadeungoe mantong. Bèk kheun-kheun meunoe. Ilôn mak dum ho ka kujak lakèe meu'ah. Sang Aceh ka abéh kuiet mak. Lakèe meu'ah. Aceh Barat nyoe rot abéh kuiet. Aceh Selatan sampai trok u Sabang, sampai trok dum ho abéh meujak. Tapi lôn hana lôn seuôt mak. Lakèe meu'ah. Peue geupeugah haba mak, tinggai sidroe jinoe, ayah ka geuwoe bak Allah. Tinggai sidroe, lôn woe, lôn meuduek sampai cupék-cupék kata kan. Watèe trok phôn lôn com lôn uem, nyan teutap geuklik. Watèe lôn nak woe bak rumoh lôn, lôn uem lom. Cai lôn meunyoe lôn jok péng keu ureueng inong, hana lôn peugah bak rumoh. Lôn jok bak jih lom. Dek, cok péng sita jok mak. Cok péng 2 juta jok mak. Cok péng 200 jok mak. Jok mak. Hantai kheun hajat, hajat pakai baik goi. Make. Nyoe keuh di ureueng agam na pajoh bu peurumoh lhèe thôn kheun lom, dek, keu mangat masakan kah. Hantom kuteumé lagèe nyoe masakan kah. Nyang paleng mangat. Hantom kuteumé na ureueng masak lagèe nyoe mangat keu lôn. Ma di sampéng. Kheun lam até mak 25 thôn pajoh bu bak kèe, na peugah-peugah mangat. Lhèe thôn pajoh bu bak peurumoh, ka peugah mangat. Hanjeuet nyan menyakiti hati. Dikalon mak. Nan dikalon mak nyoe. Nyoe peugah mak nyoe jameun. Dua ngon ayah. Dikalon. Tanyoe mantong cut-cut dikalon. Tanyoe mantong ubit-ubit, mak. Mantong ubit-ubit dia taduek, taduek, taduek. Ada lam belum-belum puasa, jadi kalau, ya, abang, abang na puasa. Bak tanyoe, tanyoe. Cit bayang-bayang, dak jameun. Abang na puasa? Na, mak. Abang peue hawa teubuka puasa? Hana, mak, hana hawa sapeue lôn. Kan ka peugah aju peue hawa, nak mak peugöt. Hana, mak. Ilôn bada mantong neucroh, mak. Ilôn hawa pisang goreng. Mak neucroh pisang goreng, mak. Oh, gèt teuk mak croh pisang goreng. Kakak peue hawa? Hana pisang goreng, ék. Lôn han ék pisang goreng. Putra ka ék keuh? Baroro mantong ilôn, mak. Oh, jeuet teuk mak peugöt baroro. Junaidi peue ék, Junaidi? Nyan na puasa, Junaidi? Na, mak. Peue ék? Bada ék. Ék putra cit, dugok mantong mak ilôn. Ka dugok lagèe ka lhèe macam. Na adék saboh teuk nunggu deh. Adék peue ék, na puasa? Hana, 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 hai kudugok. Na kudugok, hai kudugok. Putra cit ka? Hana, lôn timphan mantong mak neupeugöt. Ka peugöt timphan. Poh lhèe di mak geutanyoe uroe mak. Iya ayah teungoh teungeut, ayah hana bajèe ka tu'éh keu kipah angén. Oh, murah agam. Di mak geutanyoe lakèe meu'ah. Pèng-pèng. Poh nam ka teuduek makanan mandum teungku, di ayah ka teuduek inan. Na sakét kah hana sakét? Ilôn na peunah lôn kalon tiga mak lakèe meu'ah. Watèe nyan eungkôt surèe mak lakèe meu'ah. Lam pingan bu kakak na surèe, lam pingan bu abang na eungkôt surèe, lam pingan bu lôn na, lam pingan bu adék na, lam pingan bu ayah na. Tok nyang hana eungkôt surèe lam pingan bu mak. Nyan lakèe meu'ah. Hana eungkôt surèe lam pingan bu. Na, itanyong lé abang, "Mak, pakon hana eungkôt lam pingan bu mak?" Tipu geujaweueb, "Hana, mak han ék eungkôt." Padahai teungku kon han ék kami. Ayah dua krek. Nyan lakèe meu'ah, dum nan. Neu watèe pajoh meusaho, mak. Ayah geubeudôh teungoh 5, mak poh 3 ka geubeudôh meusaho. Ureueng inong poh 3 ka geubeudôh saho. Tatanyong, tanyong, "Mak, neucroh eungkôt nyoe." Kon, putôh ié nyoe. Nyan ban tu'oh ié. Poh 3 ka geubeudôh. Itanyoe pajan geupeugoe? Iteungoh 5. Mak, lakèe meu'ah. Ilôn jameun hana that sayang cit keu mak. Pajan sayang keu mak? Lahé aneuk lôn phôn. Lakèe. 2004 lahé. Ilôn watèe lahé droe hana kalon jameun. Hana peureumèe kalon. Seupôt. Jadi watèe nyan ku lahé aneuk lôn. Poh 8 malam pui kheun bak lôn. Ayah. Nyai éh hanjeuet lé, meunoe hanjeuet lé éh, kada pui. Meunoe hanjeuet lé éh, éh meunoe lagèe. Lôn, lôn, ayah, sakét pruet, ikheun bak lôn. Peugah ilôn, hana peue bunda, duek ék. Alah, ayah, nyang ka sakét ék. Peurah cit karab lahé. Wow. Hai tanyoe lakoe, aneuk phôn, suami siaga, siap antar jaga. Minyeuk geude. Icok dayah tuan ke gulung. Modap tai gulung. Trok bak bidan nunggu. Kheun di bidan, "Kok barô neuba, Teungku? Man barô ipeugah?" Nyoe karab lahé, peugah karab lahé. Padahai lahé teungoh kureueng baru lahé. Nyoe lakèe meu'ah. Tapi bidan nyan bèrèh bacut Teungku cara geupeulahé aneuk lôn. Galak ku. Nyan keuneuk, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, karab lahé, karab lahé. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Nyoe lheueh tabaca surat Kursi nyoe ka lahé. Nyan meunan geubaca Al-Quran. Beda ngon bidan jinoe. Bidan jinoe hana geubaca Quran. Bang lahé terus. Terus, terus. Bacut tu, bacut tu, bacut tu, bacut tu. Kiri, kiri, kiri. Nyan watèe lahé potong lahé. Lakèe meu'ah. Nyan bidan-bidan lakèe meu'ah. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia Allah. Lahé krik geurayan. Beungoh nyan lheueh teuboh yôi lôn, "Abang, sakét." Ilôn kui, ilôn aku yo. Lam até lôn cok li. Ha, lam até aneuk peugah-peugah aku. Mak ngon ayah sekalian, lahé aneuk miet bertaruh nyawa. Hinan keuh lôn teupeu bahwa ureueng syik inong watèe geupeulahé tanyoe sungguh sangat luar biasa. Maka keu ureueng syik inong beugöt-göt. Oh, mak, hai. Keu mak beugöt akai. Duek. Dua goe piah. Keu mak beugöt akai. Ngon mak beugöt akai. Peugah haba ngon mak beuleumah leumbut. Peugah haba ngon ayah beuleumah leumbut. Ngon mak bèk sampai beutôi-beutôi adoe. Hai, Pak Hakimah keu syeuruga dulu. Oh, aneuk-aneuk agam kah? Pak Hakimah keu syeuruga. Lakèe meu'ah. Kah jeuet paléh ngon ureueng laén. Kah jeuet kadeuet ureueng laén. Nyang bèk kadeuet, mak ngon ayah. Pakon? Nyang mat kunci syeuruga nyan mak ngon ayah kah. Nangko Pak Jalan. Oi, nangko. Tapi ada pingat aneuk-aneuk muda. Kai lé pakai si. Aneuk muda inoe gagah kan? Gak. Naik pipit sabe aneuk muda inoe. Alhamdulillah. Naik pipit gajah. Naik main ship. Nyoe geusyik bèrèh. Ilôn lôn teumé geusyik-geusyik laén hana bèrèh. Kan hana bèrèh peulai. Nyan, kadang-kadang kuimong sah lom. Inong kuimong, "Teungku, neupeugah mak lamé ci bacut. Tadi ka ci bak gampông." Katanya pada kuimong, "Tho mé ci." Geusyik. Keupada geusyik, geusyik, geusyik. Nyan ada kalian, hana, insya Allah. Aneuk muda, aneuk muda, ho. Nyang piep-piep sabe piep laju hana. Hana desya. Nyang piep ganja piep laju. Nyang galak-galak main judi main laju. Nyang durhaka keu mak durhaka laju. Hana desya. Kumeulakèe sagai, bagah jak ganti. Oke, maaf. Aneuk muda, aneuk inong pih meunan. Aneuk inong akai beugöt nyang dara-dara. Aneuk gatai hana mampu biga. Dara-dara nyang gatai kah ngon ulat cam. Aduh, ong keunoe-keunoe. Nak honda miyueb brok nyang saboh hana ong beugöt. Jadi kalau muka putéh gini, dan sila jilbab takue ka itam. Dia tak laki kam geratan. Hana payah. Geutanyoe tinggai di Aceh peugah haba bahasa A. Nyoe bèk sampai tadeungoe aneuk Padang Jawa ka peugah haba bahasa Indonesia, Padang Jawa, "Kayak mana nanti ki?" Itulah kita. Mubut laju, tatra bahasa Aceh beutôi. Nyoe mah, leupah bahasa nyang paling bagah gadôh bahasa Aceh. Memang. Jinoe awak Aceh hana galak lé peugah bahasa Aceh. Na jak u Banda Aceh, oh, tu, ka keunan bahasa Indonesia. Itulah kita kayak mana, ada dusun, dusun. Aceh peugah haba beutôi. Alah, Teungku neupeugah meunan, kana droeneuh hanjeuet bahasa Indonesia. Sorry. Oke, guys. Hai, cik, nak dengar ya? Hai, cik, awak Prabowo. Kan pilih pecat. Kita nyoe pasti Anies, ya kan? Pak Prabowo tiru tu kan. Nyan bagi cik dan ni, waroe deuk, asai peue peureulèe lakèe keudéh. Hai kamoe bak meunoe-noe deungon Anies, amin deh kamoe, amin deh. Nyoe lakèe keudéh laju. Nyoe teungoh meuhai-meuhai breuh peugah bak Prabowo. Pak Prabowo, beungèh breuh meuhai. Hai, gobnyan hana geubri solusi. Oke, guys, oke, guys. Pokoknya ngon nyan ka droe bagi cik. Bèk durhaka keu mak keu a. Nyan nyang phôn, nyang hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban. Lakèe meu'ah, teurimong bulan Ramadhan. Nyang hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban nyang keudua adalah ureueng-ureueng nyang peuputôh-putôh taloe silaturahmi. Hana göt ngon kak nyoe, hana göt ngon kak jih. Kak Ni hana paih ngon Kak Nah. Kak Nah hana paih ngon Kak Lamah. Bang Daud hana paih ngon Bang Mae. Bang Mae hana paih keumbang leman, dumpu hana paih. Kadang-kadang di geutanyoe lakée meu'ah, silaturahmi hana tajaga. Nyoe ulôn tuan yakin, oh, nyoe, di Jawa nyoe rata-rata keluarga Beutôi bukan? Saboh nek, saboh kèk, hana syara ngon mak, rasa ngon ayah, rata-rata meukeuluwarga. Maka tanyoe bèk putôh-putôh silaturahmi, beugöt silaturahmi. Terutama ureueng inong, deungoe keunoe. Idroeneuh ngon lakoe beugöt. Mak, na peureulèe tamong syeuruga? Ngon lakoe beugöt akai. Peugah haba ngon lakoe meusopan. Hôi lakoe bèk peujoh-joh that. Kadang-kadang lakoe geuduek keudè nyoe hinoe. Tajak keudè tahôi lakoe. Bèk hinoe tahôi lakoe. Nyan hana göt. Hinoe. Bah! Bah! Bah, bah, bah! Lakoe geutuek dia. Ah! Nyan bèk sampai meunan ngon lakoe. Adak hana lé hubungan ngon lakoe, silaturahmi beugöt ngon lakoe. Oke, Bang. Dan syeuruga droe, walaupun hana hi gini. Kiamat kunci syeuruga nyan, kalon. Dua rumoh sini kalon, na hi. Laju ureueng inong geupraktek. Watèe geuwoe rumoh gak kalon, lakoe geudeungoe. Nyoe nyang mat kunci syeuruga geupeugah teungku. Na hi lagèe. Lagèe awak mat kunci neuraka. Ngon ureueng lingka beugöt. Hai. Ngon lakoe beugöt, ngon ureueng lingka beugöt. Lakèe meu'ah. Nyan bèk na putôh-putôh silaturahmi. Hana guna neupeugöt meuseujid. Hana guna neuseumayang. Hana guna neujak umrah, hana guna neumeuseudeukah. Nyoe hana göt ngon ureueng lingka. Nyoe nan nyang hana peugah-peugah haba ka trok meuthôn. Nah, kèe beudukung. Hana peugah-peugah haba lagi. Kheun lam ikèe, maté kah ka jak bakèe, maté kèe hana jak bakèe. Nyang kèe hana kuanggap pada sapeue nan. Lo, we, en. Kheun lom ka ni nyan. Hai, hana guna. Jeuet teupeu putôh-putôh taloe silaturahmi. Taloe silaturahmi. Jeuet, hai uroe. Lhèe uroe lhèe malam jeuet. Leubèh mak nyan, nyoe hadis. La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa tsalatsi layal. Yaltaqiyani faya'ridu hadza wa ya'ridu hadza wa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam. Jeuet putôh silaturahmi lhèe uroe. Jeuet beungèh lhèe uroe. Lheueh lhèe uroe, teutap harus berbaikan kembali. Ya, nyoe biasa ureueng inong, lakèe meu'ah. Kadang-kadang masalah ék iték. Dawa. Ijak iték keu Anah rumoh Kak Ani. Kak Ani pegawai negeri. Hana lagi rumoh. Poh 2 ék, prèt itu. Icum. Nyoe pasti ék iték sinah. Meuri bak bèe. Gara-gara ék iték hana peugah-peugah haba. Ikheun lé iték, peulih gara-gara kèe hana peugah haba. Tamong neuraka gara-gara ék iték. Gara-gara cabeueng jambèe hana peugah haba. Gara-gara tanoh BO hana peugah haba. Kita menutup pintu syurga Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyong Pak Geuchik bak lôn, Teungku Junaidi, ngon peue tatamong syurga Teungku Junaidi? Ngon rahmat Allah. Teungku Junaidi, tanyoe peue buet lam syurga Teungku Junaidi? Nyoe lôn peugah bocoran dia. Lam syurga tanyoe dua boh buet lagèe Teungku. Yang pertama, tanikmati nikmat Allah. Yang kedua, tasilaturahmi, meujak-jak. Kemah. Jak keunoe, jak keudeh, jak keunoe, jak keudeh. Pada teupeu, droeneuh goe ureueng Padang Jawa. Oh, Teungku Junaidi ya goe nyang dakwah reutai gampông Aboh. Ah, ka meujak-jak. Lagèe lôn ngon Geuchik nyoe ka göt silaturahmi. Meurumpok lôn ngon Geuchik. Geutanyong bak lôn, Teungku Junaidi ya? Ha, droeneuh soe? Ai lôn hana that lôn turi, hana teukeunal. Droeneuh soe? Lôn Pak Geuchik Padang Jawa. Oh, kok bisa lam syurga? Oh, boh ka tamong keunoe ju, ha, doa. Hai Geuchik ka jadi tamong syurga. Aku ka meunoe ju. Teungku Junaidi, dan en bak lôn jak pat syurga droen. Agak keudeh bacut, jak lôn. Ai ikot gobnyan. Silaturahmi, karena ka göt silaturahmi. Gobnyan jak ikot, lôn ikot. Trép jak. Lôn tanyong, "Hana trok-trok keu Pak Geuchik?" Aku jiôh bacut, droe neuraka ini. Tapi lam syurga nyan, bukan ya. Lhèe uroe ideh lam teumpat lam syurga Geuchik, Teungku. Geukheun bak lôn, Teungku Junaidi pat tinggai. Ilôn ideh dong ngon Nabi. Di Pak Geuchik lôn jak baroe ni. Nah, jak keunoe ju hana masalah, tinggai bak lôn beuh. Ka bak lôn. Meujak-jak. Man meunyoe tanyoe hana göt silaturahmi, mungkin tanyoe meurumpok lam syurga Allah. Ha, mungkin. Karena hana meusifeuet ngon ahli syurga. Beugöt. Nyang na beungèh-beungèh jak. Nyoe singoh beungoh peurunoe cara jak. Ngieng droe. Nyang beungèh-beungèh ngon ureueng lingka jak. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Ni. Ni. Buka pintoe Kak Ni. Oh, kah na agam rana. Kon hana, nak lakèe meu'ah bak kah tanyoe ka rab peuet buleuen hana peugah haba dua. Hai nah, Hana payah kajak kalakèe meu'ah. Kah ka lheueh kucoret lam hubungan lôn. Lôn hana kumeu'ah lé kah. Ni, bèk meunan kah, ni bèk kreueh that até kah. Putra, kah peugah kèe kreueh até. Bèk ka atoe-atoe kèe kah. Ni, na kadeungoe Teungku Beuklam. Deungoe Teungku Beuklam peugah tanyoe hana teuga gara-gara putra. Putôh silaturahmi, gara-gara putôh silaturahmi, bèk ka usah nikah. Na kudeungoe kèe dakwah likot keudua, na kudeungoe cit. Masalah Teungku nyang geupeugah-peugah jih nyan mangat hana sakét até. Lôn, hai kumeu'ah kah. Kon bèk meunan kah ni, adak han ék kumeu'ah. Hai. Mantong meudarah até kah. Sakét. Ikah hana keurasa, ikah keurasa, keurasa, beutôi até ku kadang-kadang. Buet peuleueh nyoe keurasa kuingat keu masalah nyoe, pernah beureutoh dada. Beungèh that kah ni. Hai ni, bèk meunan. Ka peugah kah ibu maroh dia. Lakoe kèe kacok ikah. Lakoe cok. Lakèe meu'ah. Di peurumoh pih meunan. Nyoe nyang hana-hana neupeugah haba ngon lakoe, lakèe meu'ah. Ladôm lakoe jiheuet cit, lakèe meu'ah. Lakoe, deungoe keunoe. Nyan ngon peurumoh angkai beugöt. Deungoe keunoe. Tanyoe memang pimpinan rumoh tangga, tapi keu peurumoh kon babu nyan. Nyan peurumoh nyang jaga aneuk geutanyoe. Sama-sama tanyoe ngon peurumoh tamong syeuruga. Bèk na poh-poh peurumoh. Meunyoe bèk ngon peurumoh, keunoe jak. Hadapi Bang Syik. Nyoe ilôn paleng sakét até ureueng agam poh peurumoh, lakèe meu'ah. Poh kon poh biasa. Meunyoe poh tingkat inoe ngon dek seumayang, hai tem. Ha, inoe geupoh nyoe kon. Mak, na geupoh-poh droen. Neuteun laju. Ureueng inong. Ureueng. Ayo lom-lom ayo. Jak keunoe sabab kek jak nyan ku. Kau nyoe bibina kek talawan ka tuha tu, Bang. Ya, Bang. Tapi apa tadi bagi sih? Peugah haba keudroe. Peue limong peugah haba bak nyoe. Nyang dua rumoh ni peugah haba bak lakoe. Maka jih meunoe mak, hai mak, oh, neupiléh lakoe aneuk atau lakoe droe nyang beutôi. Jih neubayang, meunyoe lakoe droe neupenceramah lagèe nyoe. Kan cit malam dakwah. Meunyoe lakoe aneuk teuntram, han teungeut. Abang, nyoe han teungeut meunan. Lakoe aneuk teuntram. Kai ayu. Ha, kai, buka. Sebab teuntram lakoe aneuk. Lakoe aneuk polisi. Abang, han teungeut ku. Han teungeut ku. Kai haju kutilang. Man lakoe aneuk teungku kari, teungku beuet Quran lagèe nyan. Abang, han teungeut ku na. Tidak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Kabeh baca Al-Baqarah, habéh. Ada deungoe meucit. Yasin. Meninggai kemudian. Nyan. Meunyoe lakoe aneuk di teungku ureueng meukasidah, contoh. Baik peugah di aneuk tanyoe, aneuk inong tanyoe. Abang, hai teudeungoe. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian, di balik jilbabmu. Hai, tiep jideungoe. Kadang saboh album lagu ni. Alah, alah deungoe dah. Bila Izrail datang memanggil, untuk malaikat. Ni ku nyang ya. Mam meunyoe lakoe aneuk teupeundakwah lagèe lôn. Beutôi, tentu. Abang, hai teudeungoe dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung nyoe malam Jumat, ujeuen pih ka itôh. Ceramah biuk ka deungoe. Bang meunyoe lakoe aneuk digeusyik, meuteue lakèe meu'ah. Abang, hai deungoe na. Péng gampông 1 miliar. ngon tuleueng rusok. Jeuet neupoh, meunyoe ureueng inong teucipta tuleueng gasien. Nyan hana masalah. Ya ureueng inong, bèk ilèe tapoh takheun beungèh. Contoh, ureueng inong tanyoe watèe gohlom meukawen ngon tanyoe ubé noe badan, watèe ka lheueh nyoe ubé noe badan, watèe ka lheueh meukawen ka ubé noe meuseueng. Ka ubé. Watèe geuduek ka Watèe geuduek ka sidroe. Di ureueng agam kadang-kadang ulok-ulok di kuat sira keuneuk teubiet. Tamong gajah Thailand u rumoh, ha? Di ureueng inong geukheun gajah Thailand kan sedih geuh. Poh 12 geuwoe lakoe, pakai klik. Kan na masalah ngon mak? Na masalah ngon awak nyoe? Hana, pakai klik. Ngon soe masalah? Ngon droeneuh. Masalah ngon lôn. Peugah-peugah kok gajah Thailand. Ureueng inong hai geuteun. Ureueng inong cukôp mangat. Lakèe mak. Ngon ureueng inong cukôp mangat. Ngon ureueng inong teungku nyang paleng peunteng pujoe-pujoe beuleu-leu. Ureueng inong asai ka tapujoe, Apui. Jideh juga, ada patéh. Kubi bocoran. Singoh ureueng inong ka geusôk bajèe cukôp cantik, geujak bak pesta. Oh, ka keudong budak, ka putéh muka pokok jih. Nyan takheun sikrek, "Ya Allah, ka lagèe artis filem India keudeh rumoh lôn." Nyan teutap geuwoe rumoh gak lurong. Lam até ureueng peugah, "India kling." Hana teupeujeuet India kling. Ladôm na ureueng agam teungku bèk ilèe peulaén pujoe peurumoh han geutem. Di peurumoh ka geusôk bajèe mirah, geujak bak pesta, dari rok, bajèe, sampai jilbab mirah. Mirah leusi-leusi, keunoe hinoe mirah macam. Ureueng itam. Geuteuk jeuet kheun di ureueng agam. Ka lagèe jeurebok teusambai. Bèk meunan ngon ureueng inong. Ureueng inong tapujoe-pujoe, Bu. Maken le tapujoe ureueng inong, maken sayang ureueng inong. Mana nyang beungèh-beungèh, lôn nyang hana galak lom ureueng agam. Kadang-kadang watèe mangat beungèh keu ureueng inong. Teumeunak ureueng inong hana galak. Teumasok ureueng agam nyang hana galak lôn, watèe beungèh ngon ureueng inong, geukheun bui keu ureueng inong. Lagèe bui kah, ngon bui. Mak, kupeurunoe droe, nyoe geukheun bui, singoh neuié mantong. Lhèe uroe bèk peugah abang lom. Nyan nak jeuet peulajaran ureueng inong, bèk mudah-mudah that kheun ureueng inong. Ureueng agam, lakèe mak. Malam keu lhèe, ka, neuéh, bèk neueu ateueh lakoe. Balek, na keudeh. Geukheun di lakoe, "Dek." Geukheun di lakoe, "Dek, ka kalon." Keunoe. Neukheun bèk oi. Bui hana nyang putôh urat daku. Meunan mantong neukheun. Nyan na bèk biasa. Geucukèh droe. Dek. Nyan ka sakét ulèe. Dek. Dek. Lhèe goe geuhôi, baru neukalon. Pura, Bang. Na peureulèe ngon bui. Nyan neubi peulajaran keudroe-droe. Mudah-mudah that ureueng agam. Hai, lakèe meu'ah ureueng agam. Ureueng inong makhluk nyang cukôp spesial keu Allah. Hana payah sakét-sakét até. Singoh ngon doa ureueng inong han tamong syeuruga lé. Lakèe meu'ah. Ureueng inong na ikôt ureueng inong nusyuz. Ureueng agam, ureueng agam dayus. Nyoe peuleuheut. Kon ureueng inong mantong dahsyat, ureueng agam dahsyat. Ureueng agam nyang hebat, ureueng agam nyang sayang kepada istrinya. Betul? Betul, Bu? Nyoe kureueng-kureueng kasih sayang mandum. Hihi lagèe nyoe. Mak ngon ayah sekalian, bèk peuputoh-putoh taloe silaturah, beugöt-göt antara tanyoe di gampông. Di Padang Jawa nyoe memang nan gampông tanyoe agak beda, lheueh na Padang na Jawa lom. Tapi di antara geutanyoe beugöt-göt antara geuchik, neukalon neubi keuseumpatan keupada geuchik, geuchik mantong aneuk muda. Lôn kalon mantong banyak-banyak harus banyak belajar. Ramé ureueng-ureueng tuha nyang harus geuhadapi, kasih keuseumpatan. Bèk sampai takheun macam-macam geuchik, nyoe hana beutôi jih hana bèrèh, nyoe hana beutôi jih hana bèrèh. Silahkan kita berbuat untuk memajukan kampung. Ulôn neukalon, alhamdulillah. Ulôn tuan nyoe lakèe meu'ah. Nyoe jalan nyoe ka peuninggoe ulôn tuan lewat. Lakèe meu'ah. Baroesa lôn jak u Suak Trieng, ulôn tuan lewat gampông nyoe. Keumudian ulôn jak u Tangkeh, ulôn tuan lewat gampông nyoe. Lakèe meu'ah bak geuchik. Seulat gampông nyoe sampai woe keudeh sang hana lom na masjid rayeuk ubé noe. Sang gohlom na. Ulôn tuan perhatian. Bunoe ulôn tuan seumayang gampông blah deh. Dalam peugah dalam gampông. Masjid hana that rayeuk lagi. Nyoe masjid nyang paleng rayeuk. Masya Allah. Walaupun sedang pembangunan. Nyoe hana peue bak geuchik agak trép-trép bacut dia hana masalah. Yang penting tanyoe péng tanyoe sama-sama. Meunyoe nyoe bak geuchik, hon. Teungku Imum, Bendahara masjid dah. Bendahara BKM. Nyang bèk peugah ban nyoe, han udép. Pat, droen. Teungku Imum. Teungku Imum. Oke, nomor lôn bak Banawi. Meulalu Banawi pih jeuet. Neukirém siat nomor rekening masjid. Bèk taroe Banawi. Habéh péng. Bang Nawi, neukirém rekening masjid. Lôn beunaroh saham bak masjid nyang mulia. Beutuléh nan lôn bak masjid nyan. Amin. Beuh, neukirém rekening. Walaupun hana le lôn kirém. Dan kayém lôn peugah-peugah meunan. Insya Allah. Beurôh lôn mudah that rezeki mak. Neukira, nyoe malam nyoe ka padub. Oh, mana dah dulum lah. Dah lôn nak lagi. Nyoe, nyoe geujok kucok. Kami hana geujok kupreh. Hah? Oh, empat. Kirém bah. Kirém rekening. Nomor masjid. Nyoe bèk peugah nomor pribadi, nomor masjid. Panitia masjid bèk mita péng bak masjid. Deungoe keunoe. Panitia masjid ka geutunyok dek panitia masjid. Ka jeuet panitia masjid, makmurkan masjid. Jangan mencari kemakmuran dalam masjid. Nyan seudeukah gob, nyang geutanyoe lam neuraka sigoe. Jok seudeukah gob peuduek inan. Apa? Jok rekening. Insya Allah, lôn bantu. Yuk. Kalon, insya Allah luar biasa. Ubé raya masjid. Nyoe teuk mak berlomba-lomba mak. Watèe peugah keramik, neujok keramik. Tiba-tiba sapo? Hana payah lé-lé that. Kemah. Barangkasoe nyang peugöt masjid saboh lam donya, soe nyang jok keu masjid, bahkan geupeugah lam hadis Teungku, ubé umpung cicém jeuet geujok seudeukah keu masjid, singoh akan geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Ubé umpung cicém jeuet. Oke, mak. Nyoe masjid luar biasa. Bèk sampai taduek i Padang Jawa, masjid ubé raya sampai rumoh geupeugöt. Bèk ilèe tajak, meusiribèe péng tanyoe tan keunan. Oke, mak. Malèe that deungon Allah Subhanahu wa Taala. Raseuki tanyoe di blang uroe nyoe, di sawét di nyoe gara-gara Allah. Oke, mak. Geuyue peugöt rumoh Allah, nyan keuh péng nyang teungoh geuhitong lé Allah. Tajak bak Indomaret, tajak bak Alfamart, tajak bak keudè, tajép kupi, tabayeue makanan, habéh péng 500 juta, teungoh jeuet keu éh. Pajan Teungku jeuet ibadah ulôn tuan. Teungku, sampai pajan Teungku jeuet ibadah geutanyoe? Sampai pajan Teungku jeuet ibadah geutanyoe? Sampai pajan Teungku jeuet ibadah geutanyoe? Cut, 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 cut. Sudah nunggu? Kan token lagi 2 boh ni. Oh, kemudian itu ke? Mana? 2.000 token. Hah? Token 2.000. Kamu tahu? Kan kau beli kan habis tu. Nyoe ikhlas dah ureueng meuseudeukah. Mamen hai. Payah kupujoe keu ureueng. Amin ya Allah. Amin. Hai mak, neukalon keunoe. Dub toh itheun seudeukah droe, kalon keunoe. Bèk yo neujok meuseujid Teungku. Dub toh itheun seudeukah droe. Nyan mak, lakèe mak. Nyan na seumén droe. Nyan na barang-barang droe, na bata droe, na anoe droe. Seulama nyan jeuet keu masjid, walaupun droe ka meuninggai ka hana lé, teutap meungalir pahala keupada droe. Bèk yo. Na masjid awai? Na masjid awai? Na. Na neupok? Na. Nyang pok-pok masjid awai nyan, nak bèk gadôh pahala ureueng, cok bata nyan teutap peuduek lam masjid. Bèk pinah dari masjid. Meusaboh dhui hana jipo luwa masjid. Nyan nyang geusampaikan di Abu Tu di blang-blang di Abu Tumin almarhum. Teutap bèk gadôh. Na ureueng peugah meunoe, lôn yakin watèe pok masjid dawa gampông. Oh, kheun, nyan peue jak pok-pok masjid, nanti hana lé pahala tanyoe, nyan ata nèk-nèk tanyoe, nyan ata seudeukah ureueng chik-ureueng chik tanyoe. Teunang mak ngon ayah, insya Allah nyan Allah ka lheueh kali. Allah kon lagèe tanyoe mak. Allah luwah sekali maha-mahanya. Maka mak masjid nyang ka lheueh neupeugöt nyan, nyang bata nyan rhot u dalam lom, teutap jeuet keu amalan geutanyoe sampoe singoh tawoe bak Allah. Allah. Bèk tuwoe gurèe, nomor rekening gurèe kirém keu lôn. Yo, insya Allah, meunyoe hana lôn teumé kirém sigohlom nyoe, karena lam beurangkat umrah hari Sabtu, lôn kirém untuk lôn woe umrah lam bulan Ramadan. Insya Allah, tapi nyan janji ulôn tuan. Meunyoe hana teupat janji ulôn tuan, Insya Allah, neubeuet lôn tuan. Kiban, kiban ka seb. Nyoe ka poh 11 lewat 10. Nyoe tinggai 20 minèt teuk peugah haba ka 2 jeuem. Ilôn hana leubeh 2 jeuem peugah haba. Kali peugah dokto lôn hana peugah haba that-that. Nyoe ilôn meunoe mak, lawét nyoe ka padum-padum goe jak u Peneng. Lôn hana mubat di inoe mak, Peneng. Barosa sakét geulinyueng, Peneng. Barosa batuk, Peneng. Pakon Teungku Peneng? Ada ureueng kaya kan? Tapi bèk ilèe lôn tanyong, soe mangat jeuet keu ureueng kaya ngon ureueng gasien? Makajih gasien sabe-sabe nyoe. Hai ureueng kaya na mangat, na hana mangat. Keubeuna jih sama mantong. Mak, soe ramé aneuk ureueng kaya ngon aneuk ureueng gasien? Ramé aneuk ureueng gasien. Pakon ramé aneuk ureueng gasien? Ureueng kaya buka rumoh bibit raya. Rumoh éh ateueh, lakoe éh miyueb, hana meurumpok dua, padahai na aneuk miet. Di ureueng gasien cit kalon, kama saboh sagai, keunan balek-balek. Ka keuh lé geulinyueng nyoe, kana geulinyueng laén. Na saja kalon. Dan watèe sakét, hana mangat ureueng gasien. Ureueng kaya sakét hana mangat. Kalau ureueng kaya sakét, sakét mak. Makajih tanyoe mak nyang geuyue bak Allah. Meunyoe gasien alhamdulillah, meunyoe kaya pih alhamdulillah, tapi nyang paleng gèt kon gasien kon kaya. Nyang paleng gèt geupeugah lé Nabi, dipeugah lé Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ureueng nyang tem meuseudeukah dan ureueng nyang paleng bertakwa kepada Allah, nyan ureueng paleng gèt. Kadang-kadang na ureueng kaya pih maté alaihi putôh beulai idong pih. Tapi ureueng gasien kadang-kadang lakèe meu'ah, geucok saboh mok beuh, mok beuh, na ka 5 kilo beuh gajok meuseujid, na padé saboh sak gajok meuseujid, pakon? Karena geuteupeue gobnyan beureukat bak hareuta nyan. Adoe ureueng kaya na, nyan tam doa, ureueng-ureueng kaya nyang kriet gampông bagah maté. Amin. Amin, hai jeuet keu dia. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Ka, ngieng keunoe. Neu ureueng kaya sakét ngon ureueng gasien sakét. Kok mangat? Maté mangat that ureueng gasien daripada ureueng kaya. Ureueng kaya sakét. Ka stroke badan. Saya tengok. Ijak aneuk. Ayah. Ayah sakét. Ikheun di dokto rumoh sakét Cut Nyak Dhien. Nyoe aneuk nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe bapak. Nyoe bapak mungkin nyoe payah ba ban rumoh sakét. Trok keudeh peuet malam habéh péng 50 juta, ka 75 juta. Ikheun di awak nyan habéh. Nyoe payah ba keudeh u Jakarta bak rumoh sakét Pertamina, hai pike deh. Karena hidup kuat na péng. Ba rumoh sakét Pertamina Jakarta habéh péng 50 juta tu, ka 125 juta. Ikheun di awak Jakarta, ni nggak mungkin lagi di sini ni. Ni harus bawa ke Peneng. Bawa Peneng. Tiga pai. Watèe trok Peneng, na lhèe uroe Peneng habéh péng 120 juta. Ikheun di awak rumoh sakét Peneng. Tak mungkin sembuh lah ini mah. Ini kita harus bawa ke Singapura lah. Ah, bawa Singapura. Makana ureueng na péng. Lhèe uroe Singapura, pergi dokto Singapura. Haiya, mau mati lah. Tak mungkin lagi lah. Ka habéh péng 500 juta, haiya, karap meninggai mah. Woe keunoe Padang Jawa, trok bak dudoe Peuripeu, bak jembatan Peuripeu. Padang Jawa wailah. Ah, meninggai. 500 juta habéh péng mati mah. Ngon ureueng kaya. Ureueng gasien demam keumalam. Oh, seupôt. Di rumoh dua peunoh tu kan. Dek, ka uem ku, ka uem. Iuem di peurumoh, rumoh raya bacut. Hai dek, beurat ka uem, sana fah. Cok jalimbot mantong. Cok jalimbot mak. Oke. Hai bang, singoh tajak bak puskesmas geuh. Alah, hai dek, hai bang, puskesmas. Bantu BPJS ka gadong. Péng kana ka lam bahinoe keudeh. Na siat plak mati lampu itu ju biraya mu. Biraya itu ju di lampu ka mati. Di kacong ubat nyan ya, di na ubat demam ku bloe bunoe. Nyan na dua pui na, na ubat demam, na ubat sakét pruet ka kacong. Lampu hana lilin hana rumoh. Pa geucok, geucok ubat sakét pruet. 500 rupiah meuninggai. 500 juta meuninggai cit Teungku. Maka tanyoe bersyukur mantong kepada Allah. Adak gasien, alhamdulillah. Kaya, alhamdulillah. Yang penting silaturahmi beugét, bèk tuwoe meuseudeukah. Ka tatamong lam buleuen suci Ramadhan. Nyoe menyambut Ramadhan. Maka tanyoe buleuen Ramadhan. Bèk na peunyakét-peunyakét até, bèk na iri-iri dengki, bèk peuputoh-putoh silaturahmi, teumasok bèk tanyoe hana gét ngon gob. Pakon? Tatamong lam buleuen Ramadhan, até teubeugleh. Ureueng biasa jih meunyoe ka gleh até, insya Allah buet geugét. Karena sagai geupeugah lé Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha jasaduhu kullu, wa idza fasadat fasada jasaduhu kullu, ala wa hiya qalbun." Geupeugah lé Nabi, ketahuilah, dalam tubuh manusia ada segumpal daging. Meunyoe gét daging nyan, gét amai nyan. Meunyoe hana gét daging nyan, brôk amai manusia. Peue teuma daging nyan? Ala wa hiya qalbun, itu adalah hati. Ureueng meunyoe ka gleh até Teungku, tetap. Maka kita sambut buleuen Ramadhan, kita ucapkan marhaban ya Ramadhan, kita sambut buleuen Ramadhan. Geutanyoe deungon gleh até, insya Allah, meunyoe tatem puasa bak buleuen Ramadhan, la'allakum tattaqun, Allah akan neubri predikat takwa kepada geutanyoe. Meunyoe ureueng bertakwa, dipastikan syurga tempatnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Man Teungku, na pertanyaan. Man Teungku, lawét nyoe kamoe ka puasa-puasa Teungku, geuteurimong puasa kamoe? Mak, neukalon keunoe. Geukheun lé Nabi lam saboh hadis, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Ramé that umat lôn nyang ipuasa, tapi nyang ipuasa nyan hana geuteurimong lé Allah, keucuali meunahan lapar dan haus. Pakon meunan? Karena puasa geubagi lhèe boh golongan manusia, mak, neukalon keunoe. Golongan nyang phôn, mak, nyan hai tapike tanyoe. Nyan golongan para nabi, salaf, ureueng-ureueng anbiya Allah, nabi-nabi Allah. Nyan golongan phôn kiban Teungku puasa, habu hana geupajoh, ié hana geujieb, mata hana geukalon atra-atra hana gét, jaroe hana geucok atra gob, aki hana meulangkah bak teumpat-teumpat hana gét, termasuk para nabi batal puasanya apabila hatinya tidak mengingat Allah. Nah, neukalon. Nyan puasa ureueng phôn. Nyan hai tapike nyoe. Puasa nabi ku lakèe meu'ah. Meunyoe até hana teuingat keu Allah, bateue puasa. Bateue pahala. Ulama-ulama yang mulia-mulia Allah, nyan Teungku. Kadang-kadang hana baju bu, jaroe geujaga, tapi kadang-kadang até luput daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, geutanyoe nyang keulhèe. Bu hana tapajoh, ié hana tajieb, insya Allah. Babah kheun keu gob, mata kalon atra gob, jaroe cok atra gob. Nyang keunyan puasa tanyoe. Maka nyang geuteurimong di Allah hanyalah lapar dan hausnya. Maka Teungku kiban cara nak geuteurimong puasa Teungku kamoe thôn nyoe Teungku? Kiban cara? Kiban cara Teungku? Teungku, di kamoe watèe puasa meuharap buka puasa. Lagèe Teungku beutôi Teungku, Nabi geuharap buka puasa. Watèe buka puasa mustajabah doa. Bak saboh uroe Nabi Musa meuhadap Allah. Nabi Musa nabi nyang paleng kayém peugah haba ngon Allah di ateueh Bukét Tursina, nyan lam Al-Quran. Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Mak, deuh neukalon lôn, Mak?" Na silau. Na silau na? Nyang meunoe na silau. Mak, aci neukalon. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe hamba Droeneuh ya Allah nyang paleng toe ngon Droeneuh ya Allah?" Sabab Nabi Musa nabi nyang paleng kayém peugah haba ngon Allah. "Ya Allah, soe ya Allah hamba Droeneuh nyang paleng toe ngon Droeneuh ya Allah?" Neujaweueb lé Allah, "Hai Musa, hamba nyang paleng toe ngon Lôn adalah singoh umat Muhammad nyang ipuasa bak buleuen Ramadhan dan item meudoa watèe buka puasa, leubeh toe ngon Lôn." Geukheun lé Allah, "Hai Musa, gata Musa tapeugah haba ngon Lôn, gata di ateueh Bukét Tursina tapeugah haba ngon Lôn, antara Lôn ngon gata meuploh-ploh ribèe hijab, meuploh-ploh ribèe peunghalang. Tapi umat Muhammad nyang ipuasa, nyang keumudian ibuka puasa, imeudoa keu Lôn, Lôn ngon umat Muhammad nyan tanpa ada hijab mustajabah doa." Maka Nabi Musa pun geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeumaté lôn jinoe, neupeulahé lôn keumbali beujeuet keu umat Muhammad." Tingkat Nabi Musa geulakèe bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena geuneuk puasa, geuneuk buka puasa dan geuneuk meudoa. Bak saboh uroe, sahabat-sahabat geutanyong bak Rasulullah, bak Nabi geutanyoe Muhammad, "Ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, pakon sahabat, di gata kamoe kalon rab tiep uroe gata puasa. Di kamoe meupuasa di buleuen Ramadhan mantong, tapi di gata rab tiep uroe gata puasa. Peue teuma nyang gata harap, ya Rasulullah?" Neukheun lé Nabi, "Ulôn tuan nyang lôn harap sagai watèe buka puasa, karena watèe buka puasa, watèe mustajabah doa. Ulôn tuan hawa teungoh buka puasa." Kan saban lagèe nyan. Nabi geuharap buka puasa, tanyoe pih taharap buka puasa. Cuman buka puasa nyoe, buka puasa Nabi beda sagai. Keunan beda-beda. Mak, neukalon. Kiban puasa nak geuteurimong. Enteuk lôn peugah buka puasa, kiban buka puasa Nabi. Nyang peurtama, ayah, watée pajoh bu saho, neupajoh bu saho beu. Maka jih meunyo hana muphom, neujak beuet. Geutanyoe agama nyoe hanjeuet lagée keuinginan droe. Geutanyoe meuagama nyoe hanjeuet lagée contoh lôn peugah hanjeuet pikeran agama. Agam, nyoe teuk bak abi tanyoe. Hai tamong logika, contoh. Na pernah pertanyaan lôn watée lôn peugah ceramah saboh bak kantor polisi. Peue tanyong lé awaknyan. Ibu-ibu tanyong. Teungku Junaidi, kita kalau kena liur anjing atau babi basah, anjing basah itu harus samak, ya? Kenapa samaknya pakai tanah? Tujuh kali air, satu kali air tanah. Kenapa nggak samak pakai sabun sekarang? Sekarang udah ada sabun-sabun antivirus, udah ada sabun-sabun. Memang logika beutôi, keupeue ngon tanoh, tanoh kuto. Tetapi makna di Nabi lam syariat geutanyoe, samak tujoh goe ié, salah saboh ié ngon ié tanoh. Pakon ngon tanoh? Nyan kalon. Kemudian pertanyaan, pakon ngon tanoh? Ternyata tanoh adalah saboh benda yang apabila tanyoe na najis bui atau asée, na virus bak badan geutanyoe, icok teungku disamak, maka cukup bagah gadôh daripada najis nyan, gadôh daripada virus nyan, penyakit nyan, karena tanoh barang yang hana galak di najis nyan. Kalon, kalon, kalon. Maka hana tapeugah logika agama. Ladôm ureuëng geupeugah logika agama. Pakon meunan, pakon han meunoe, pakon meudeh, pakon han meudeh. Secara agama cit tapike, secara pikiran tapike hana cocok meunan. Hana cocok kan bak tanyoe, karena ka lheueh geuhuköm lé Allah dan ka lheueh geupeugah huköm di nabi-nabi. Kon bak ulée. Maka meunyoe peureulée keu agama. Contoh, Teungku, geutanyoe sahô nyoe beutapeulambat bacut. Nyang geupeugah lam kitab takhirus sahur. Sahô geuyue peulambat. Dum toh lambat sahô, Teungku. Teungku, di kamoe pajoh bu sahô poh 3 jeuet? Jeuet. Na afdol, leubeh afdol poh 4. Tapi kamoe pajoh bu sahô, Teungku, teungoh 5. Poh padum imsak, imsak poh 4 kureueng 5. Kamoe pajoh bu sahô teungoh 5, afdol. Tapi meunyoe neupajoh bu sahô seukira meunoe, imsak poh 5, neupajoh bu sahô poh 4 kureueng 20. Lheueh neupajoh bu sahô, neucok Quran, neubeuet 15 boh ayat. Tiba-tiba trok watée imsak, nyan kheueh pajoh bu sahô nyang paleng afdol, peugah Nabi. Lheueh tacok bu sahô tapajoh, tacok Quran tabeuet 15 boh ayat, dub nan singkat watée, nyan kheueh watée nyang paleng afdol pajoh bu sahô. Maka sahô, peugah lé Nabi, makan olehmu akan sahur, walaupun sedikit, ubit tapajoh bu sahô, tidak apa-apa, fihil barokat. Karena dalam sahô nyoe geubri keberkahan lé Allah Subhanahu wa Taala. Pajoh bu sahô. Di ureuëng agam hargai ureuëng inong magun sahô. Galak-galak droe. Lôn Teungku ka lheueh pajoh mi bak keudè Bang Mae bunoe poh 3, geupeugoe lom di peurumoh lôn poh 5. Yang pertama berkat, yang kedua harga.